Bueno, ya nos encontramos aquí en la posición artillera. He dejado una grabadora anteriormente y habrá que analizarla a ver qué es lo que ha salido. La que ha visto por medio, indudablemente no ha subido nada por lo mismo, y nada, os voy a enseñar muchos sitios chulísimos que ya tengo grabado, sitios con mucha historia, sobre todo eso, buscamos la historia, las leyendas de los lugares, ¿no? Y dónde, pero vamos a hacer pequeños directos, ¿vale? Os voy a dejar ya, que ya son las 9:20 y a las 11 el toque de queda, ¿vale? Indudablemente me queda una horita para llegar. Y nada, espero que me sigáis en el canal de Eco del Misterio de YouTube, que es donde vamos a subir todos los reportajes. Estos son pinceladas que os voy a... Buenas noches, que seáis buenos.